wonderful and amazing people, introducing our beautiful, royal, sophisticated, gallant Queen May Yul Edochie signs another great deal. Oh God, no be local maid o, na international. Oh my Jesus. Who say God no dey? Make una come see wetin God dey do. Make una come see the wonders wey God dey do. Hey, no wonder he said, "Those that wait upon the Lord, he will renew their strength." Oh, I talk am before. I say na this May Edochie case, na im so many people go take know say God is alive. Yes, so na im many people go take know say there is God. See am now, as they just sign my queen a very big contract, huge contract, international contract from Mega Climber. Hey, wey be say they dey deal on refrigerator and air conditioner, not only in Nigeria o, they say na all over the world. As a matter of fact, your queen, our queen, May Yul Edochie, Her Royal Highness, the number one baddest influencer, the eminent peace ambassador of United Nations. Hey, hey. See the award wey she don sign. See the endorsement. So God, this woman no dey go for local league again o. Unlike some people wey dey for Asaba Wood. Ah, Juju Austin no go fit still sleep today again, no. Ah, God, see the wetin God dey do. Ah, when we go dey tell some people say bad thing no good. Oh, bad thing no good, abeg. Ah, jeez, this one dey sweet me for body, my country people. If person be tell Yul Edochie say na so this matter go be, and na so God go take treat this matter, I believe by now Yul wouldn't have done all what he did. But because of say Juju Austin dey make the man dey believe say nothing dey happen, the man come begin dey do bad thing. He come underestimate the woman of him youth wey know say this woman go school well well, this woman know wetin dey do, this woman no be mumu. This man come allow make person wey be mumulity, person wey no know anything for school, wey no get anything to bring to his table, he come allow that person come scatter everything wey be say e get, and come want to remove the person wey get a lot to bring come e table. It's so sad, my country people. Our beautiful Queen May Yul Edochie don come outside with another ogbonge and pokilicious award, I mean endorsement, wey just newly enter her table like this. Before I go continue, make I welcome una first now. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs TV. My country people, oh, I welcome una with better style. In case you have not subscribed to Patience Blogs TV, don't forget to hit on the subscribe button, turn on notification so you'll be notified anytime I drop a new one. I want to say a very big thank you to all my subscribers and my returning subscribers. I appreciate una. To my members, may God bless and replenish una pockets so una no go lack in Jesus' name. My wonderful and amazing people, this is a very big news, so a very good news. These very people wey May Edochie just newly get endorsement from, they are not just only working in Nigeria, they are international company. Okay, they call them Mega Climber company. And what did they do there? They sell all these refrigerators and what they call it again, air conditioner. Oh my God, huge! Make una see endorsement now. See endorsement. Unlike local league, Asaba Wood and this thing Wood. Eweleke. Juju Austin no go fit sleep today o. Today, the sleep is going to be very, very difficult for Juju Ekwensu Nwuranwu, the husband snatchy, snatchy. I am super happy. I'm so excited. I just want to appreciate God in the life of this beautiful woman wey they call May Edochie. Ah, that's why they said, "Those who wait upon the Lord, he said he will renew their strength." Oh my God, May Edochie, just look at the way God has lifted you so high. Look at what the Lord has done in your life. Oh, this call for a very huge celebration. I am super happy. I give God all the praise. Hey, if somebody tell Yul Edochie say na so this thing go be today, I believe Yul Edochie was going to doubt that person. If anybody will tell Yul Edochie that May is going to go to this extent, that God will so elevate her like this, I believe Yul Edochie was going to doubt that person. That's why it's not good to underestimate any woman. A woman that has been there for you when you had nothing. You join one woman wey no get nothing to bring to your table to scatterize everything. Now look at the way God has uplifted this woman. How are you taking it? We know say our actor no go dey happy as e dey see May dey blow. Ah God, see the way the woman just dey elevate. Things just dey work out for the woman. Ah, make no evil come near this woman o, because this woman don go through a lot. After all she has gone through, this woman, God still stand up for her. I talk am before, I say na May Edochie case, na im so many people go take know say really, really, God dey exist. As a matter of fact, Mommy Rita Edochie and the pikin of May Edochie, dem dey call Daniel Edochie. That one come still go im mama platform, go drop ogbonge message for im mama. And na so wey be say Mama Rita Edochie also still drop am. Ah, this one dey sweet me o. Wow. Mommy Rita Edochie went to May Edochie's platform and she said, "Chai, who talk say God no dey exist? Come see my great darling, my darling daughter, Queen May Yul Edochie, as she dey testify the existence of God Almighty." Chai, a big congratulations, my queen. Just on because many more are still on the way coming. Danielle, her daughter, come go there, go put emoji of cute for her mama. My people, really, really, who go talk am say God no dey exist? God dey gidigbam. The God stand gidigbam for those wey really believe in him. I am super happy for my beautiful Queen May. All the best in all you do. Evil no go come near your dwelling, so in Jesus' name. My people, this one a very great testimony, a very huge testimony. This all call for celebration and a very big congrats to our queen. Many more contracts on the way. God is a merciful God. My people, my people, oh, it is not a small something. See the way God dey do something, May dey roll with international bodies, as she also be international, because she is an eminent, eminent peace ambassador of United Nations. So you no expect make she go dey roll with all those kind of Kambiakwa people like Juju Ekwensu. My wonderful and amazing people, Eweleke, if God be for us, who can be against us? Nobody. Look at the way God Almighty is proving himself in the life of May. He will continue to prove himself in the life of this beautiful woman. God is a merciful and a wonderful God. Look at how he has beautified the life of May, rolling and dining with queens and kings. Oh yes. Ah, I know say anywhere where our actor dey now, he go dey cry, go dey regret and say, "Oh, why I come carry myself, go put myself for this?" How can a man just comot for palace, wan go dey chop for dustbin? E no good now. Juju Austin no go fit sleep today. They for don come post picture. Ah, but because of wetin court don do wonders. E don do wonders, so Juju Austin no go fit drop am again. Make dem for come dey dance, or make e go Yul platform, go drop updates. Go Yul platform, go talk am say Ijele Odogwu. E no go fit happen again, oh. My wonderful people, this called for a huge celebration. Congratulate our beautiful Queen May. E no easy. We thank God for her life, and we know say many more is on the way coming for our beautiful queen. Thank you all so much for watching. I am Patience Vlogs TV. Catch you guys in my next. Bye.